Mus da. Ib tsoom Hmoob, coj koj mus da. Nej paub hais tias tam sim no lub me ntuj mas coj koj mus da, yuav coj koj mus da. Tej me nyuam no xeev sai sai kawg li os. Coj me ab mus da. Lawv nyuam qhuav yug tau twb nyuam qhuav puv hli kiag xwb los coj mus da dej los luag twb paub, luag hais lus nplij nplij npluj npluj ho nej tsis paub hais tias luag luag mas suab nrov li nrov lawm. Tiam 21 no mas los mus rau 22, 23, 24 no mas me nyuam ntse tiag tiag li. Xyoo no tseem yog zaj xyoo thiab. Nej ib tsoom me tub me nyab me ntxhais me vauv na, yuav yug me nyuam ces yug xyoo no, me nyuam tseem ntse tshaj plaws li lawm thiab na. Tsis tag li no los sawv daws yuav tau sib hwm thiab sib huas ua txoj kev zoo xwb xwb es thiaj yuav tau zoo na xyoo no na.